Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 34 maˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 34. Oˇ htaˇ chaw awˬ moˍ lonˉ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Hk'awꞈ gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ a shaꞈ te ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo te ve htaꞈ nyi htaˇ, yawˇ kanˉ te ve 11 hk'awꞈ, caˇ ve dawˬ ve pyawˬ pawehˇ caˇ tawˆ ve 8 hk'awꞈ, zuhꞈ ve 6 hk'awꞈ k'o k'o, aˉ hk'aw lo kanˉ te ve 5 hk'awꞈ hpaˆ, yaꞈ k'aw juˇ ve 6 hk'awꞈ, tawˇ yaw ve 3 hk'awꞈ, liꞈ g'aw ve 3 hk'awꞈ, bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ ve 600 pa k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 70 hk'awꞈ gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 600 pa G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve chi G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ heˆ laˇ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo mui a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh laˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ ca la ve laˇ, G'uiˬsha htaꞈ piˇ la ve laˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ la law. Chehˇ haˍ k'ai jaˇ ve pa taw, saˍ laꞈ bon lawˬ laˇ piˇ dawˇ leh, kanˉ te ve a seˍ maˇ piˍ ve pa taw, kanˉ awˬ hk'aw lo a seˍ piˍ piˇ dawˇ leh, a maˇ naˬ maˇ gawˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ gaˇ leh, စီးပွားရေး kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la awˬ miˬ gaˇ leh, nyi ma shoˍ shaꞈ ve teˇ hpaˍ na-e leh nyi ma sha la gaˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ gaˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve yoˬ law k'o, chi ve hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw 70 hk'awꞈ gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ co co bon ca kaꞈ 600 pa tiˉ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ pon piˇ ve awˬ yanˇ i jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve k'awꞈ caˉ leh naˉ ne peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ peuˬ aˉ piˇ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui piˇ ve awˬ yanˇ chi G'uiˬsha hk'aˬ ma heuˆ gaˇ ve le, hk'aˬ ma loˍ ve le, ngaˬ hui hk'aˬ ma g'a piˇ tuˬ ve le. Oˇ hk'e te piˇ a k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve le. G'uiˬsha geh ngaˬ hui chi hk'e le te awˬ hkanˉ jehˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ law. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e g'a te ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maˍkuˆ liꞈ 8:34, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16:24, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9:23, tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ ciˉ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve bon hkawˇ na chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ piˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ kuˬ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ca taw Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˇ leh, awˬ lawn shehˆ maˬ awˬ taw shehˆ taw teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve, awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chiˇ baˬ, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ la htaˇ awˬ, ngaˬ hui awˬ ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ tiˉ G'uiˬsha geh k'awꞈ ca chehˇ ve law. G'uiˬsha awˬ, nawˬ hui ve a loˍ htaꞈ baˬ k'oˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha geh laˬ htaˇ awˬ, ngaˬ hui ve a loˍ tiˉ ca k'awꞈ lawˬ yuˬ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve le. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi cawˇ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve law. Ca taw ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ leh ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ha lehˬ chehˇ tuˬ laˇ. Nawˬ hui Facebook nyi chehˇ ve teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ. A shu naˬ teˇ g'aˇ shehˇ laˇ ve le, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 16:24 a yawˇ k'oˆ ve, nawˬ hui bon yehˬ laˬ leh 10 pun teˇ pun nawˬ hui keu chehˇ ve, liꞈ hpu taˇ nawˬ hui shaw hpoˆ chehˇ ve, paw nyi awˬ pon nawˬ hui hpu taˇ keu leh bon lawˬ chehˇ ve, aˬ htuˉ bon lawˬ chehˇ ve, nawˬ hui liꞈ hpu g'aw chehˇ ve, liꞈ hkuˆ k'a chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh heuˆ gaˇ ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve laˇ k'o, G'uiˬsha awˬ 10 pun teˇ pun a ceh loˍ ve tehꞈ dawˇ ve laˇ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve teˇ hpaˍ te leh G'uiˬsha geh k'ai leh G'uiˬsha ca hkawehˇ leh ca taˆ leh G'uiˬsha geh awˬ bon chi ma ma g'a tuˬ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ k'o, chi ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve awˬ hkawˇ a shaꞈ k'o maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve a loˍ hk'a peu-eˬ baˬ taˆ, teˇ chehˇ kaꞈ nawˬ ve a loˍ taˇ yuˬ laˬ. Ngaˬ ve a loˍ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ baˬ taˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve piˉ k'oˍ shehˉ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Piˉ k'oˍ shehˉ chi ve htaꞈ ca mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ k'oꞈ e leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh chi ve htaꞈ pa yuˬ ve yoˬ. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh chi ve htaꞈ pa yuˬ ve. Chi pa taw hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hawˉ baˬ-oˬ ve pa taw, yawˇ geh aˬ htoꞈ ma cawˬ tuˬ le? Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui G'uiˬsha geh jiˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a cawˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve teˇ deˇ yoˬ. Tawˇ pa te k'o shehˉ teˇ shiˍ k'oˆ lo hk'aˆ jaˇ ve pa taw hk'aˬ ma hpfuhˇ ve le. Nawˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. A hpu 13 cawˬ, hehꞈ hpu 13 aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. A hpu guˇ piˇ hk'aw 20000 cawˬ sheˍ, hehꞈ 20000 aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Nawˬ hk'awꞈ chehˇ ve le, aˉ hk'awꞈ chehˇ ve nawˬ ve yehˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma caˇ ve te chehˇ ve ti mi, hehꞈ nawˬ ve ti mi. Hto ngaˬ chehˇ kuiˬ yehˬ aˉ cawˬ ngaˬ shehˍ kehˬ ceh g'a ciˇ toˇ chehˇ tuˬ, awˬ shehˍ kehˬ kaꞈ chaw nawˬ ve yoˬ, hehꞈ chi nawˬ ve law shehˍ kehˬ kaꞈ chi ve hk'aw g'a keu ve. Oˇ hk'e k'o ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ hk'awꞈ ca chehˇ, awˬ nawˬ miˇ nawˬ yaˇ kaꞈ hehꞈ, nawˬ miˇ nawˬ yaˇ kaꞈ chaw hk'aw g'a keu ve. K'o ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ htaˇ hehꞈ, chi ve nawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e le yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ tuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a chiˇ baˬ tuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ hui ngaˇ ca shehˍ hpaˇ mehˆ chaw ca shehˍ hpaˇ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo baˬ taˉ leh hk'a peu-eˬ baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ baˬ ve k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, Leˍviˆ awˬ hkawnˍ shaw mui-a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh lawˬ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ baˬ leh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, hk'a peu-eˬ g'a baˬ ve. Hk'a peu-eˬ g'a baˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve laˇ. Ngaˬ hui lehˬ oˇ mehˆ eˍ mehˆ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve laˇ. Teꞈ chiˉ yehˇ tuˬ ve hpu shi maˇ cawˬ ve laˇ. Chi hk'e ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ uˉ peunˍ tcuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui uˉ peunˍ ve, ngaˬ hui gaˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ caˇ gaˇ ve, ngaˬ ve mawˇ ngaˬ ve ngaˬ ve k'oˆ ve chehˇ kuiˬ awˬ taꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ tcuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 46 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na na te leh, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui mawꞈ k'aw yaw tuˬ ve maˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mawꞈ k'aw ha tehꞈ awˬ g'awˇ ku maˇ cawˬ yaw g'a ve, nyi ma hk'aw maˇ cawˬ kaꞈ yaw g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve awˬ co-e teˇ hpaˍ, Kehˉsaˍ jawˇmawˇ, Kehˉsaˍ ceh jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ lonˉ lehˬ Kehˉsaˍ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. A shu kaꞈ k'oˆ maˇ, oˇ hk'e ceh teˇ g'aˇ k'oˆ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ lonˉ lehˬ Kehˉsaˍ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw Kehˉsaˍ ve chehˇ kuiˬ aꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ htaꞈ piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo uˉ peunˍ tuˬ ve, haꞈ shaˉ tuˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve, chi ve lehˬ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ ba leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca cuˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te a ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ကိုယ်ပိုင်ဘဝ a shu yawˇ ve a shaꞈ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ taw, a shu yawˇ ve kanˉ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve tiˉ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 7 leh 10 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ geh awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ, Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ leh, heh hk'aw lo ngaˬ ve heh hk'aw kaˇ ca ca te. Teˇ nyi ma kanˉ te mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ la k'o, nawˬ taˇ jehˇ sheˍ, ngaˬ caˇ tuˬ ve haˉ te caˍ laˇ. K'awꞈ te caˍ ve k'awꞈ te caˍ peuˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ taˇ caˇ sheˍ, ngaˬ caˇ peuˬ, nawˬ caˇ, ngaˬ caˇ peuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ caˇ peuˬ, a yehˇ gu. Chi hk'e te ve pa taw awˬ ceuˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ awˬ leuˉ te ve laˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ, te keunˍ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ ve jawˇmawˇ, yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ baˬ leh yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ ve jawˇmawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ pon tiˉ hpehꞈ ve, yawˇ awˬ pon maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ ca pui bon ca lawˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh jiˇ laˬ leh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh g'a heˆ laˇ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ hehˉ laˇ. Chi pa taw ngaˬ oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a baˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ baˬ leh, ngaˬ hui a loˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ leh, Jawˇmawˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ ve chehˇ kuiˬ lo te leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ maˬ chi hk'e henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'o, k'o yaꞈ nyi awˬ ceuˬ k'o laꞈ ka lonˉ te leh ca taˆ toˇ ve teˇ guiˇ k'o, chi shu g'uiˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka k'oˆ ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ heˆ teˇ maˬ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ chi htaꞈ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ sha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve bvuhꞈ shehˍ hpaˇ William Barclay yawˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ kuiˬ hk'aw k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teˇ chi teˇ hk'awehꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ na, yawˇ kanˉ te ve awˬ yanˇ shawˍ a nyi oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Naˍzaˍrehˆ venˇ paˇ, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ paˇ awˬ laˆ hk'e vuiˇ kuiˬ lo le, le Seˍhpoˇriˆ tehꞈ meh ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ cawˬ ve hk'aˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ ve taꞈ lonˉ teh taˍ ve ceˇ. Yuˇdaꞈ chaw chaw hpfuhˆ teˇ hpaˍ, Roˉmaꞈ chaw hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ leh hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ chi laꞈ caˉ keu taˍ ve taꞈ oˇ ve htaꞈ ca veh yuˬ e leh g'aˇ e ve. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ ha Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ chi maꞈ yaˇ hk'a biˇ k'awꞈ peu laˬ leh k'awꞈ nyiˉ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ e leh, hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh leh awˬ ceˬ te hawˇ tcuh ve, yawˇ hui htaꞈ hpfuhˆ ve chaw 2000 g'aˇ htaꞈ yawˇ ve hk'aˆ jaˇ ve yaꞈ k'aw hpuiˇ lo yehˬ hkuiˉ daw ti leh laꞈ ka awˬ hk'aw lo htaꞈ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ haˆ tuˬ, maˇ k'awꞈ te haˆ tuˬ awˬ pon Roˉmaꞈ chaw chi chi hk'e te ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e gaˬ k'o, aˬ laˬ hk'e 10 hk'awꞈ hpaˇ 20 hk'awꞈ hk'e gaˬ-oˬ naˉ. Chi pa taw oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw teˇ g'aˇ g'aˇ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, laꞈ ka g'a taˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, suh-oˬ ve hk'e le yoˬ te luˬ k'oˆ gaˇ ve. Yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yawˇ ve koˍ yiˉ k'o taˍ, yawˇ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ awˬ pon ngaˬ awˬ lawn G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve, yawˇ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Suh-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ shiˍ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ laꞈ ka taˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve a loˍ, ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ g'a teh-oˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ ve Jawˇmawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo pyawˬ tuˬ pehˇ-a, taˇ pyawˬ pehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a suh tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ 2:15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ taˇ chehˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a jaw k'ai tuˬ ve laꞈ ka taˆ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve miˇ yaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve kanˉ te ve chi teˇ hpaˍ a shu awˬ pon le. Awˬ shiˉ awˬ kan hk'a biˇ cawˬ leh htaiꞈ tehˉ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yehˬ k'a, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ law kuiˬ awˬ chi oˇ hk'e ceh tiˉ hpehꞈ k'ai tuˬ ve, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ g'aˇ tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon g'a yaꞈ taw ve, g'a ciˍ yaˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e maˇ g'a hpuˇ kaꞈ tcuh yaˇ hui awˬ co-e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh aꞈ cuˇ leh bon maˍ ve Yoˇhanˬ hui, Peˍtruˆ hui, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hui, shu ciˍ yaˍ ve, shu fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ ve k'o, aˉ taˆ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'aw jaw hk'oˆ lo teh leh uˉ peunˍ tcuh ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ maˬ lehˬ, laꞈ ka taˆ ve yaꞈ k'aw teˇ maˬ, laꞈ ka taˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ca ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ ve ceh tiˉ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ pon ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 3:23 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve hk'e dawˇ leh g'aˇ hteꞈ te-o tehꞈ, Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ chi hpaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw a shu yaꞈ kanˉ te ve, a shu yaꞈ g'oˍ htaˇ pa pfuhˇ caˇ ve, a shu yaꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma hk'aw taˇ dawˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ hkanˍ yuˬ. Hpu ca shi ca ve taˇ kaˬ te ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha jaˇ leh shu g'aˇ caˇ tuˬ dawˇ ve maˇ heˆ. Hpu shi ca g'a k'o, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve mawˇ tehꞈ shawˍ leh, hpu shi ca tuˬ awˬ pon lawˬ ve, Liꞈ henˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve shiˍ la leh, daꞈ ve kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ pon tehꞈ shawˍ leh ngaˬ hui liꞈ henˇ tuˬ loˍ ve, aˉ htoꞈ ma te kaꞈ te, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ te ve k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yoˬ, ngaˬ suh ve k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, laꞈ ka taˆ leh a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui laꞈ ka maˇ taˆ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui laꞈ ka taˆ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ peuˬ k'oˆ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu yawˇ ve a loˍ kaꞈ baˬ haˉ taˆ. Nawˬ ve laꞈ ka kaꞈ nawˬ hui taˆ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ hui tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ chehˇ k'oˆ ve maˇ heˆ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ k'oˆ ve teˇ nyi le le. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ k'oˆ ve, chi pa taw ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, laˬ gaˇ k'o laˬ-e ne, maˇ laˬ gaˇ k'o taˇ laˬ-e ne k'oˆ leh leuˆ yuˬ tuˬ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ, maˇ hkawˇ k'o, aˆ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ, aˬ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ tuˬ maˇ cawˬ, g'a na yuˬ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka nehˉ 1 te 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ hpanˍ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve hkawˇ g'a kaˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ Saˍkehˇ lehˬ mawˬ gaˇ jaˇ leh, hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ lo taˆ leh jaˆ nyi taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ oˇ kaˬ lo suhˉ cehˬ hawˉ lo gaˬ htaˇ, Saˍkehˇ htaꞈ nyi leh k'oˆ piˇ ve, Saˍkehˇ-oˬ, haˆ yaꞈ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ ve aˉ hk'aw lo g'aˇ jehˇ la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Saˍkehˇ teˇ pawˆ tiˉ yaꞈ la leh aˉ hk'aw lo shiˍ k'ai leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaꞈ nyi yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ cehˬ hawˉ lo gaˬ htaˇ, Saˍkehˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Ngaˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai te ve huiˍ jaˇ leh nawˬ aˉ hk'aw teˇ hkui ca jehˇ la gaˇ, jehˇ la hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ na. Saˍkehˇ kaꞈ, ngaˬ maˇ taˇ sheˍ shaˍ-oˬ, ngaˬ awˬ hkawnˍ shaw cawˇ sheˍ, ngaˬ kanˉ cawˬ ve, ngaˬ nawˬ haꞈ yuˬ maˇ taˇ sheˍ, maˇ k'oˆ chehˇ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le, kanˇ paˆ aˬ mehˆ hpehꞈ ve, maˇ te maˇ hpehꞈ, maˇ k'ai maˇ hpehꞈ, g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ chi kanˇ paˆ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ maˇ heˆ. A bon yehˬ k'ai gaˇ k'o k'ai-a, maˇ k'ai gaˇ k'o maˇ k'ai-a. Yaꞈ shi teˇ naꞈ taˇ k'oˆ ve hk'e naˉ, teˇ chi pun teˇ pun hpu G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ ve kaꞈ, piˇ gaˇ htaˇ k'o piˇ-a, maˇ piˇ gaˇ k'o maˇ piˇ-a, nawˬ mawˇ hk'e le yoˬ. Bon yehˬ kaꞈ k'ai gaˇ-oˬ k'ai-a, maˇ k'ai gaˇ-oˬ maˇ k'ai-a, nawˬ a loˍ nawˬ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu kaꞈ g'aw gaˇ k'o g'aw-a, maˇ g'aw gaˇ k'o maˇ g'aw-a, nawˬ ha lehˬ ve nawˬ pyawˬ ve tiˉ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, ngaˬ hui hpehꞈ sha ve, chehˇ sha ve, pyawˬ sha ve, ngaˬ hui sha ve hk'oˆ tiˉ chehˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Laˬ k'oˆ k'o k'ai ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Te k'oˆ k'o te ve tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ pa tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e maˇ te k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma shuˍ tuˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 18, ka naˉ 18, 23 awˬ hk'aw lo, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ca na la htaˇ, awˬ pa e htaꞈ yawˇ yaˇ te chaw taˇ tiˇ pehˍ shu maw taˇ hk'aw haˉ chaw haˉ paˍ taˇ te shu maw shu yiˍ taˇ sheˉ lai, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ taˇ hkanˍ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ te peuˬ ve k'o, hk'aw k'o nawˬ leuˉ leh k'awꞈ biˇ la gaˇ ve k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ haw baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ peuˬ k'o, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a shonˇ k'ai tuˬ ve tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yawˇ awˬ to kaꞈ teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh teˇ g'aˇ k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ la htaˇ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ chi awˬ htuꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ chi ve bon, chi ve htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui bon maˍ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ chi hk'e tiˉ hpehꞈ chehˇ-a ve, k'ai maˇ taˍ, piˇ maˇ taˍ, chiˇ aꞈ maˇ taˍ, piˇ-a k'o hk'a peu-eˬ shonˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ hk'a piˇ ve hk'a chiˇ aꞈ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha ve hpehꞈ ve ceh yehˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ-a laˇ ve teˇ maˬ kaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve mehˆ teˇ chi pun teˇ pun hpu taˇ, Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve awˬ yanˇ, bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, chiˇ mvuh ve hkawˇ G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˇ awˬ pon piˇ laˇ ve chiˇ aꞈ chehˇ ve, yawˇ awˬ pon te chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ ve, oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha chaw oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon k'awꞈ piˇ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi lehˬ, caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ, caˇ shiˉ dawˬ shiˉ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ bon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ htawˇ, ngaˬ hui chi yuˬ tiˍ-a ve maˇ jaˇ ve pa taw, liꞈ zuhꞈ maˇ mehˍ ve, caˇ maˇ mehˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma maˇ sha ve, a shaꞈ suhˍ yeˉ chi hk'awehꞈ g'a teꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ ve, peuˬ taˆ ve chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a haw tiˍ-a ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ maˇ baˬ g'a. Ngaˬ hui ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ hui maˇ taˆ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a biˇ maˇ k'ai ve pa taw, hpehꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ yawˇ mawˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, piˇ laˇ ve k'oˆ ve pa taw, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui ve ngaˬ hui g'a ve k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ htaꞈ ceh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ tanˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ piˇ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ chi pun teˇ pun hpu taˍ-ehˉ, hpu taˍ-ehˉ teˇ hpaˍ, aˬ htuˇ hpu tanˇ teˇ hpaˍ, liꞈ hpu g'aw ve bon lawˬ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui te piˇ jaˇ-oˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw taˇ ca dawˇ heuˆ-e. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mawˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'ehꞈ lehˉ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve, chi aꞈ kehˉ leh biˇ ve awˬ bon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te-a nyi. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ nyi le ngaˬ hui g'a ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la ve awˬ hk'oˆ, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo hk'a biˇ biˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 10:10 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve law, Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ ve chehˇ kuiˬ lo hk'a biˇ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui kaꞈ hk'a biˇ yuˬ ve hk'e le, hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ geh jiˇ loꞈ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.